Yang ini saya. Mantap. Kita rem lupa amat, Bos. Coba. Bungkusnya apa tadi? Assalamualaikum. Tidak ada. Cuma kada ada di mana juga di gitu. Mana? Lauk apa kan? Lauk. Weh, lauk nama kan dia? Si. Weh, mana situ? Ayam nih. Din. Kurang kali. Din. Nasinya mana? Udin. Terteleponan. Telepon. Terteleponan yang kau majikan. Wih, kurang nasinya kayaknya. Bos, jadi yuk. Wih, terus rame-rame tadi kan ya, wih. Tanya ke Jumadi ya, ini Jumadi gitu ya. Ayo. Wah, manuat ya, siap-siap ya. Awak kan lagi ngerti, jadi sepi. Kita tadi ya. Ungu sepi ini. Oh, gak ada hari yuk. Banyaknya kau, atau nongkrong dengan naon lah. Naon. Hei. Mulai kita sambil nak jodoh. Sambil ayo. Kurang kah? Aduh, kurang tu. Itu kamu. Cerita. Ayo. Tapi istirahat beneran dah, tapi ini kayak tak Kalau nak makan, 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 kal
Temu bajirnya. Mantap.